yanarite kogendera sentunda ya mirongo ibiri ne mo 21 abase chitimu cyari kogosori imya ebiti au etimu ya Shabana FC wante go siriri bagari ya bene yokonyara gosoa imya top 3 liga ya National Super League maega yokonyara go ikoru ne timu ya Coast Stima chigori bere asegoria yemo ese gosori ende nige timu ya Gusii FC yeko gosori imya liga ya National Super League nero esenga kiende ndete go siria gosori ya bene mago ikoru ne timu ya Migori yutegoria masirige na Liesagero wono kwa namba 15 na 18 imya liga ya NSL wate chitimu emeronge ebere chigosoli chinde ne timu ya Silibwet kurwa nsemo ya sigise nyarite go ikoru ne timu ya Marashuga chigori bere asegoria yemo abwese gosoli ende yanyarite gokorekana abwe bona ise chitimu au chigendete kurwanda ribagari ya bene imya National Super League na kurigirie bagari ya bene ko bagatie chitimu isato chintangani chiratwale ribagari ya bene lyo kwenda asensemo ya Kenya Premier League ese amamerani yayo inyorabu na ase wiki etore nigwe timu ya Gusii FC litukulia Jumatano eranyale konyegenie timu ya Coast Stima asegeti kia Sony Sugar Green Stadium imensemo ya Awendo Sub County imya Migori ese eranyale konyegenie timu ya Coast Stima ne timu ya Shabana FC nero nyale konyegenie timu ya Naivas aba bwesegeti kukia Awendo Green Stadium chinsa kianda ne chiteka 15 abwese chitimu chorongo rwa Gusii chirarigiri bagari ya bene yokorra buna nyale gutwara amatokya maya imerige ya National Super League na konyara gusuka mutu na gwikeri chinsemo chinde echunga tie chigosori turabe tukobwati kurwegese getaseni kia Ndizi TV kwani kibuna kiri kende gyonse yokorekana aiga sorongo rwa Gusii asamanga na maiya ye chigosori ndobe tukokwanya TV kiboikerano.